obo wngkha chini Thokai film phainai September ni 8 tarikh o release wngna thangwi tongo Rabindra Shatobarshiki Bhavan Hall number 1 no. Hinkhe o film o casting khlaikha ani yagra o tongo Sulekha main casting o, Abir tongo, Santo tongo, hinkhe Biswanath tongo, Shankar tongo, Lila tongo. Hinkhe tai ani music director tongo Da Swkang Debbarma. Hinkhe o film chwng norok phainai 8 tarikh September o norok naimanai. O film sudu Rabindra Shatobarshiki Bhavan Agartala simi release wngya. Mo chini Tripura ni bebak thaino release wngnai. Khumulwng, Jampuijala, Takarjala, Khowai bebak jaga thaino o film release wngnai. Hinkhe o film kha khaio jotono kha bai khuk bai phai naiphai mano hwnwi, tamni hwnba o film tabuk je present o je choli tongmani mono twi no film no swnamjak. Aswk paikha pala. Kaisa kok lok rwkha, press meet ba. Acha, abo no swngsi. Abo swng sinai. Oh, swng sinai, media swng sinai. Kita siya sa sana musul kita. Hai, abo ma swngnai, swngnai. Sini ma swngnai. Acha sir, nwng to saka nwngni film je Thokai, phainai September ni bwswk talo phuloknai samani 8 tarik na. Acha, o film oro Thokai je hin samani oro swrwngjaknai tamo tong, nwng film ni bisingtwi tamo bujoknai lukurokno? O film khe kaisa Thokai to norok saimankha Thokai tamno hwn. Oro Lila bai Abir borok main casting o borok, borokno thokai. Borok mane dal bidal twini borok thokai borokno. Jemon borok borokno rang rwna hinwi social media o phunugo, hinkhe olo rang phaikha hinkhe borok o rangno borok chai khibo. Kwbangma thokaijaknai samung borok khaima samung tongo. Hinkhe o film swrwngjaknai khe mono rang ajikhe kaham lama twi ajidi, hamya lama twi ta ajidi. Bo hamya lama twi rang ajini bagwino last o bo police romwi nai, bo Lila last paisa thwibo thango. Abono norok samung rang ajikhe kaham lama twi ajidi, hamya lama twi ta ajidi hwnmani aboni message o Thokai. O film o je su Thokai ni simi da na tai ono kuno part to tong, jemon emotion ba nini romantic, ahai part khe tong. O film o bebak no norok nai manai, comedy tongo, action tongo, romantic tongo, hwnkhe sadness bo tongo. O film totally family film, jotono phai nai manai film. Wngkha je film khai thang, je film khai tongmani hai khe tabuk complete wngmani. Bwswk year rok nangkha omo? Abo actually year nangya, chwng May mas o film chengmani. Hardly chwng 15 days rok nangkha na film khaimani. Kwbangma borok to omo hai kaisa kaisa toke khai phano hinkhe kwbangma somoi ni nango. Phiya nini khe thani bwswk rok tei talent wngya, omo bahai khe talent wngkha, bahai khe swrwngkha, omo rok kisa nini je plan, omo lukurokno kisa. Ang puilano ani o je team rokno se ang hambai yapharna muchungo. Tamni hwnba kaisa film khe kaisa team work. O jaga o jotono sak tharwi samung khlaikha. Hinkhe jotono bo satung satung hinyawi, watwi ni watwi hinyawi jotono sak tharwi samung khlaikha. Hinkhe chwng film chengna swkang no chwng kaisa, ang kaisa sob somoi kaisa homework khlaio. Jate time naiyawi nogono preparation kaham khe talangya khe chwng spot o thangwi film lerya ta. Nogono preparation nai tongo. Tini tam scene nanai, tini samni samni casting nanai. Abo preparation naiya kwini chwng spot o thangwi khlai tangwi jora naliya ta. Acha sir, oro ta kaisa. Nini o film o sobche attractive scene ba naijak kuknai ros, obo hai short sabni. Ang bo actor ni. O jaga bo je first to last scene khe no phano bini best wngya, jotono ni best. Na ang je naimani motwi hwnkhe kebono bo best hinwi ang nukya, jotono best samung khlaikha o film o. First to last bebakno best scene tongo. Na, abo to thik tongo sir. Tobono jemon suna thangtini, bataini thangtini khe to khoroksano to kisa le mare bla, abo hai khe sab. Oh, ang khe ani mokolo hwnkhe abo nainai rok se saiman sinai. Norok se comment khai sinai naimani pore. Abo norok 8 September o jotono thangwi naibaidi, norok naimani bisingo no norok saiman sinai. Acha, sir, nini cinema bo thai rogo phunukjaknai thagwi tong? Ang puila sai thangkha, chini cinema Khumulwng, Jampuijala, Takarjala, Tripura ni bebak thaino chwng o film no phunukna hinwi uansukwi tongo. Special bhabe Durga Puja ni season o chwng o cinema no phunukna. Hwnkhe ang tini kung kebeng rok phaiya? Shooting khai tini to kebeng to sob somoi je kunu samung kaham khai tini kebeng phaio. Teibo chwng o kebeng rokno ukologo tonwi chwng bwswng agwi samung khaio. Hwnkhe ang ani Da Swkang music director. Kaisa paithago swngna muchungo. Nini bisingtwi nwng do Tripura haste gwnangwi nono joto borok no sino. je film ni director, hai khe ba Tripura haste gwnangwi bo nono award manjakno. Abono Tripura haste ni lukurokno nini film ni bisingtwi tini je press meet ni bisingtwi tamo kok kwcharna muchungo sagradi. Ang tini norokni bisingtwi no kaisa kok kwcharna muchungo. Tabuk je chini je tabuk present o chini borok rok belai no hamya lama yapri se tongo. Ang film, jehetu ang film ni bisingtwi no borok no kaisa message kaham rwnani chaitogo sob somoi. O film wngkha kaisa nainai borok kaham lama yapri senani kaisa message mannai. Ang abono samano youth rokno ang special bhabe ang message rwna muchungo, jara hamya lama o thangwi tongma rok. Hamya lama bolte sudu drugs chamani simi hamya lama ya. Buini bihikno twi kharo, abo kaisa hamya lama no. Kwbangma norok saimano norok media rok, je hamya lama rok yapri sanai rok, norok dati dati kaham lama o, film ni bisingtwi norok nugwi nai hamya kaham lama yapri semano film ni bisingtwi. Tabuk jora koita khaijak kha sir nwng? Tabuk jora ani pasta film khaikha, omo pasta wngnai. Hwnkhe short film to khaikha tini no. Hwnkhe abono, hwnkhe a film ni twi ang chini music director Das Chakang no bo kok thaisa swngmani. Tamni hwnba kaisa film o music ni belai important role. Important. Emotional tubnai, action tubnai, sadness tubnai, bebak tubnai amo music ni kaisa important roles tongo. Hwnkhe Das Chakang no bo thaisa ni kok sanai. Ei, omo muni kok sari. Asa serious hai kok sari. Kya muni kok sari. Omo dara yang hai serious hai no. Tam sanai daga sengare dei ko.